Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian pasal ini satu pasal pada menyatakan hukum air. Masalah hukum air. Air atau disebut maun, miyahun, banyu bahasa Banjar. Nah, ternyata air ini termasuk adalah alat-alat bersuci. Nggih. Alat-alat bersuci. Jadi alat-alat bersuci itu ada 4. 1 air, 2 batu istinja atau semakna dengan batu, kemudian tanah, turab, debu, ya kan? Kemudian yang keempat ada namanya dabig atau dibeg. Orang menyamak itu mensucikan kulit bangkai supaya dari najis berubah menjadi suci. Nah, jadi ada 4 disebut alat-alat toharoh, alat-alat bersuci. Banyu, tayamum berarti debu, tanah, kemudian pulang batu, istinja kah? Kemudian yang keempat dibag. Dibag itu orang menyamak kulit. Lain menyamak yang di dada itu lain, itu angin duduk marahnya. Nah, itu di dalam kitab sama itu. Nah, cuma dominannya adalah banyu, air, ya kan? Kita berwudu lawan apa? Banyu, ya air. Kemudian kita mandi lawan banyu. Basuh bahira, basuh bakameh, banyu, ya kah? Hampir-hampir kita kada jauh lawan banyu. Makan minum pasti banyu. Jadi oleh karena itu hidup ini nggih kada mau kada tagatuk banyu. Lawanan banyu apa? Musuh banyu. Musuh banyu tuh api. Cocok punya kebakaran, pemadam tuh pasti membawa banyu. Kada mungkin membawa batu. Pasti membawa banyu. Nah, membawa banyu. Artinya sama ini. Hidup di dunia ini mun kada pernah membasuh muha, kada pernah membasuh siku. Paham ya mandir dolan? Hidup mun kada pernah membasuh muha, membasuh siku, inggih berarti kada pernah beudu. Mun kada pernah beudu berarti kada pernah sembahyang. Nggih, kaina di akhirat Tuhan membasuhakan lawan api gina. Lawan api karena musuh banyu itu api. Kaina ditumpahi muha atau lawan api. Kaina ditumpahi tangan tuh lawan api. Itu bahkan seikungan awak lagi ditumpahi dengan api. Jadi hidup ini pilihan. Hendak di dunia kah menggetuk banyu atau di akhirat kah dikubui lawan api. Orang pintar pasti beudu. Orang pintar pasti sembahyang. Kadahakun kulit ini disentuh oleh api. Mudahan anak cucu penyembahyang. Amin ya Allah. Nah, hidup tuh sama itu. Jadi oleh karena itu jadi pada menyatakan hukum banyu, hukum air. Ketahuilah olehmu hai talib. Talib itu pelajar. Itu pelajar. Mudahan kita sampai mati belajar. Amin ya Allah. Kita sampai mati. Talib itu isim fa'il. Isim fa'il itu makna madi. Isim fa'il itu bisa makna hal. Isim fa'il itu bisa makna mudarik, makna istiqbal. Jadi kita menghendaki menuntut ilmu ini istimrar. Nggih.
kakanakan nuntut ilmu, wayah ini nuntut ilmu sampai ke tua mudahan tetap menuntut ilmu. Jadi gawian nang kada mau pensiun dua buting ya. Nah penang kada mau pensiun, satu nuntut ilmu agama, dua sambahyang. Dua tuh jangan pensiun. Apa kada sambahyang nih? Kayak apa kada sambahyang? Kayak pensiun cuy. Pensiun tuh pegawai. Jadi jangan ampih nang dua nek anu ilmu lawan sembahyang. Kadada istilah kata-kata ampih, kadada istilah kata-kata pensiun. Nah sama itu mudahan sampai ke mati gawian sama ini nah. Amin ya Allah. Nang lain ayu aja berganti-ganti gawi ini gawi itu ya kah? Tidak berganti-ganti. Sembahyang jangan nutut ilmu sama. Nah tidak. Wahai talib, wahai pelajar, bahwasanya tiada soh mengambil air sembahyang. Air sembahyang berarti apa? Wudu. Air sembahyang itu wudu. Dinta. Dan mandi janabat. Mandi janabat. Mandi janabat itu orang beri menyambat mandi besar. Gitu. Berarti ada mandi halus lah. Mandi besar itu artinya mandi nang saikungan awak, itu ngarannya mandi besar. Rambutnya na basah tuh orang beri menyambat mandi besar. Munya nang gulu ke bawah aja itu kada mandi besar ngarannya, itu mandi kucing. Memandian aja asal basah aja itu mandi besar tuh itu tak. Jadi orang-orang bahari itu kawin bu untungai supan lawan kuitan, supan lawan mintuha, kisah pengantin bahari itu. Tom-tom pakaian pengantin wahini tak memberi supan sok. Orang bahari itu supan. Jadi munya berkumpul laki bini habis isya tuh. Jadi nang pengantin nang berdua nih bagaimana turun ke padu. Kira-kira mintuha guring. Jadi napa tuh ke kamar mandi tuh kubui kepala. Sahajaku mandi wajib atasku karena Allah Ta'ala. Atau sahajaku mengangkat hadis besar wajib atasku karena Allah Ta'ala. Kubui kepala. Belaki bini tuh berdua kubui. Jadi kepala dikubui, inggan kepala aja. Nah jadi kena siangnya subuhnya pas orang ajan subuh kah bangun laki bini karena nyambung mandi malam tadi rupanya mandi keridit kok mandi keridit. Jadi mulai gulu nih kubui ke mana ke kapal ke bawah. Niat guru kayak pak niat kada wajib diulang. Niat kada wajib diulang. Jadi kubui aja kepala ke bawah. Saben malam kayak itu, saben beisukan kayak itu, mintuhani pian baharaan. Oh abahnya cah, anak kita nih bebaikan juga kah? Bijar nang mintuha laki apa gerang? Coba lihat ini tuh mandi berdua kada terlihat besar rambut. Han berarti kan kada mandi besar. Kalau ngarannya arti mandi besar tuh mandi seikungan, munya gulu ke bawah aja berarti kada mandi besar. Itu tak. Nah, jamin tuha laki mau sakota. Kita mintakan banyu yuk. Nggih, supaya nang bebaikan, hara juga kada bebaikan hara kada bebaikan. Ada gegampangan sekalinya berjalan masa menggeruak jar. Nah, ujar mintuk berhasil minanto kita nih. Itu sekalinya orang bebaikan kebaikan benar, orang cuma orang supan mandi basah itu nasupan. Jadi malam itu dikubui kepala karena sebelum sembahyang subuh kubui gulu ke bawah ulang supaya supan aja lawan mintuha. Itu orang bahari wayah ini kan nang supannya di batang sungai ande nyaring nawitul guselanya supaya nang sealaman tahu pada malam tadi nang mandi janabat pada nang itu apa bekartas pulang
Besintar pulang di betang sungai. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul gusla fardan lillahi ta'ala. Nawaitu rab al hadasil akbarim an jami'il badani fardan lillahi ta'ala. Dibaca pulang artinya sahaja mandi wajib ya ummah. Urang cangangan seperti itu. Gitu nah jurang ini. Gitu. Sekalinya malam isuk, sekalinya pas tiup angin terabang. Nang kartas tadi terabang ke sungai. Apa berkunjung di bisa? Beniat belum? Kayak apa beniat? Paksa sahaja mandi wajib nang jadi kertas ya. Nang kayak di kertas tuh. Itu ada aja manusia nang kayak itu tuh. Nah jadi itu orang beri. Nah mandi jenabat pasti memakai banyu. 2 sudah. Dan menghilangkan najis. Menghilangkan najis itu lawan banyu. Istinja itu lawan banyu. Boleh lawan batu. Cuma kita kada mahir lawan batu lah. Kita padang banyu juga. Kita padang banyu kita. Melainkan dengan air mutlak. Air mutlak itu artinya toher mutahhir. Air mutlak itu air yang suci dan mensucikan, disebut namanya air mutlak. Guru, kata-kata air mutlak itu berarti ada air mukayyad. Mukayyad itu artinya bakait. Tinggi ada air itu mukayyad. Nah cuma ingatakan mukayyad itu ada 2. Ada mukayyad itu lazim, ada mukayyad itu gairu lazim. Kalau mukayyad gairu lazim itu hukum mutlak jua. Contoh banyu sungai. Banyu sungai itu kan bengaran tuh. Banyu sungai adalah sungai. Ya kalau al-idapat minal mukhassisat, al-idapat minal muqayyidat. Idapat itu termasuk kait. Cuma ma'u nginahrin, banyu sungai, banyu sumur, banyu itu kan bengaran banyunya tuh. Bujur bengaran, cuma ngarannya tuh pacul. Contoh, kita mengambil banyu sungai, lalu kita buat kakulam. Orang menyambat banyu apa tuh? Banyu kulam. Pacul kada banyu sungai. Pacul berarti banyu sungai sekalipun inya bengaran ada mukayyad, cuma ngarannya tuh pacul. Berarti banyu sungai hukum mutlak. Mutlak itu artinya kada ada bekakaitan. Banyu itu nah. Banyu tuh mutlak. Nah, kalau mukayyad lain. Umpama sama ini. Kita ulah contoh banyu kambang, banyu molto, banyu kopi, banyu susu, banyu teh, bengaran juga tuh, banyu teh, banyu sungai. Cuma sama pada bengaran, sama pada mukayyad. Cuma kalau banyu sungai, mukayyadnya pacul. Artinya gairu lazim, pacul. Munya pacul mutlak. Munya kada pacul, banyu susu tuh nah kita buat kakulam, hibak kulam. Batakon orang menyambat banyu kulam, banyu susu. Tatap banyu susu. Susunya tuh kada pacul. Banyu susunya tuh nak kada pacul. Lain susu pacul. Banyu susunya tuh nak ada pacul. Kamana aja kabutul. Tatap banyu susu. Buat ke imbir, tatap banyu susu. Lain banyu sungai, buat ke butul, banyu butul. Buat ke kolam, banyu kolam. Buat ke biskum, banyu biskum. Jadi inya ngarannya tuh pacul. Berarti banyu sungai boleh diudui sekalipun inya mukayyad. Cuma mukayyadnya pacul. Jadi mukayyad pacul itu hukum banyu mutlak. Gitu. Sama kita banjir lah. Banjir ini perasaan ulun terbagi 2. Ada banjir mutlak, ada banjir mukayyad. Banjir mutlak apa guru? Ya Martapura. Martapura ini kan kabupaten Banjarwara, Banjar Haja.
Nah, dinta banjir mutlak. Nah, yang kedua ada banjir itu muqayyad. Muqayyad itu bertambah. Nah, banjir muqayyad itu terbagi dua. Ada banjir masin, ada banjir hambar. Banjir hambar ya banjir baru. Punya kita paling sama ini. Ada banjir baru, ada banjir lawas. Pasar aja nama maling. Itu kalau abah guru menyambat banjir baru tuh banjir hambar. Intol dulu. Karena kan ada banjir masin. Ya para laut tuh sekolah. Jadi masin, banjir masin. Gitu cocok aja orang di banjir masin tuh ada orang nang bejual banyu begerubak dinta ya kalau karena masin lang banyunya tuh ngarannya gini banjir masin dinta parak sungai parak laut situ tuh lah nang orang lalu nang batu bara gitu nah kalawat keluarnya dinta jadi banjir baru banjir masin ini banjirnya muqayyad. Adapun martapura banjirnya mutlak sama itu. Ada orang betakon lawan ulun SMS orang di rumah juga. Di mana sudah pian ujar. Ulun tulisi ulun sudah berada di banjir mutlak. Ibadah sih orang banjir mutlak itu apa aja? Ujar ulun martapura. Nah, kita mau ulahkan orang pertanyaan soalnya. Sama banyu ada muqayyad ada mutlak. Ada muqayyad ada mutlak. Yang boleh diuduakan itu banyu mutlak karena tohir mutahhir. Cuma ada banyu itu muqayyad. Muqayyadnya nang pacul. Kalau muqayyad pacul kayak banyu sumur, banyu sungai. Buat kakulam hilang sungai, banyu sumur. Buat ke butul, banyu butul hilang sudah banyu kolam. Paham? Itu hukum banyu mutlak. Kalau kopi, susu, kemana aja membuat tetap banyak kopi susu. Kada mau pacul, ini ngarannya toh. Nah, dinta. Mudahan paham insyaallah. Nah, kemudian mulang sambungannya. Mana tadi? Yakni air yang suci lagi mensucikan. Air suci lagi mensucikan. Suci itu namanya tohir. Tahir linapsihi. Kawa diminum, kawa bemasak. Kawa diminum, kawa bemasak. Nang kayak kopi susu tadi, kawa diminum. Dan mensucikan artinya mutahhir. Mutahhir itu mutahhir li gairih. Inya kawa mensucikan untuk orang lain. Dirinya suci dan inya kawa mensuciakan orang. Ini namanya muta'addi namanya. Mudahan kita hidup muta'addi. Mudahan kita hidup bermanfaat lawan orang. Kalau seorang kan maha sudah. Gitu tak. Mudahan hidup berilmu. Mudahan kawa membagi-bagi ilmu. Ya kah? Mudahan hidup nih berduit. Mudahan kawa berbagi-bagi duit. Amin ya Allah. Mudahan hidup nih kanyang parut. Mudahan kawa menganyangakan orang parut. Paham? Anu hidup nih jangan saurang aja. Hidup jangan lazim. Hidup jangan ingin pribadi. Mudahan kawa ka orang juga malalarakan. Nah, gitu. Jadi hidup tuh sama itu tak. Kita menghendaki baik, mudahan kebaik pun ada di kayah orang sama itu. Mudahan kita muta'addi insyaallah. Nah, kemudian mulang sambungannya. Maka air itu terbahagi kepada 4 bahagi. Yang pertama air mutlak. Air mutlak. Yang kedua ada namanya air makruh. Air makruh, ada air makruh. Selagi akan datanglah. Air makruh itu apa, Guru? Air makruh itu bisa namanya maun musyammash. Banyu nang kana matahari. Maun musyammas. Itu kalau di dalam kitab Bejuri ada ulama mengias
banyu terlalu panas atau banyu terlalu dingin itu termasuk seperti hukum maun musammash. Mengapa gerang? Supaya jangan memudaratkan kulit. Memudaratkan kulit. Kena bepanau. Bepanau atau juga panau. Yang masuk pesantren mondok rupanya 2-3 bulan lalu libur. Orang kampung berucap, nah utuh datang sok pesantren weh inilah inggih cil sok pesantren beputih sedikit nah ingatakan buntel lamun jadi sambat beputih sedikit jangan himung karena putih sedikit tuh panau beputih sedikit nah aja panau artinya lah. Jadi jangan hati-hati juga tuh banyu nang terlalu panas atau banyu terlalu dingin bener. Itu bisa memudaratakan lawan kulit. Itu data. Atau bisa juga banyu makruh itu apa? Banyu makruh itu banyu cuntanan. Banyu magsub, gesap, banyu rampasan. Udunya sah, udunya sah. Udunya sah. Udunya sah. Cuma beudu lawan banyu cuntanan hukumnya makruh. Mudahan paham insyaallah. Nah, berarti ada kisah banyu makruh tuh lah. Selagi akan datang kaina. Yang ketiga air mustakmal. Ada banyu mustakmal. Banyu mustakmal itu banyu nang sudah dipakai. Selagi akan datang karena ada masalah mustakmal. Cuma kita belajar Fathul Mu'in, kita belajar i'anah talibin. Syurutul mustakmali arba'atun. Syarat banyu mustakmal itu ada 4. Mengapa jadi banyu itu mustakmal? Syaratnya ada 4. 1 di antara 4 kilatul ma, banyunya sedikit. Kalau banyu itu banyak, banyunya 2 kulah 216 liter, ya kah? 5 gurbah 500 ritil Baghdad 2 kulah atau 216 liter. Itu namanya 2 kulah. Itu kada mau mustakmal. Yang mustakmal tuh banyu sedikit. 1. Nomor 2. Yang kedua, syarat banyu itu jadi mustakmal dipakayakan sesuatu nang wajib. Punya besu tangan wara aja kada mau mustakmal. Biar beculup hampian. Besu piring. Kan piring itu kan kada behadas lah. Jadi beso piring. Jadi banyunya itu dipakaikan nang mala budak, nang kada boleh kada, nang kayak udu, nang kayak mandi jenabat. Nah itu yang bisa mustakmal. Adapun nang membasuh tangan aja atau apa itu kada mau mustakmal. 2 dipakaikan nang wajib. Yang ketiga yang mustakmal itu ma'infasala, sesuatu yang infisal, terpisah dari anggota yang dibasuh. Jar orang jerijihan ya. Oleh karena itu mandi jenabat itu munyakawa, mandi itu jangan betanai di biskom. Paham ya kalau? Karena nang guguran itu hukum mustakmal. Kecuali kada mustakmal sekalipunnya infisal terpisah pada anggota badan inya kada mustakmal. Kita mandi jenabat kubui kepala, nah ketika banyu itu gugur dari dagu kita, gugur ke dada kita, itu kada mustakmal. Sekalipun inya infisal, itu banyu kada kawa kalau kita mandi itu maulah banyu itu mengalir ke gulu gitu nah. Inya masih infisal, cuma infisal kepala gugur ke dada itu kada mustakmal. Atau kita ngubui awak, ketika ngubui awak kan dada ini kan agak ke depan nih.
dada itu kan agak maju ke depan, sadrun sudur, lalu kubui dada melacong ke mana? Ke tempaha, itu pun kada mustakmal. Mudahan paham? Ada aja istisnanya tuh lah. Ada aja istisna aja. Jadi infisal dari anggota kita mustakmal. Jadi nang jerijian. Jadi mandi itu jangan batanai biskom. Kita tuh yang menyayangkan tuh orang kampung mandi di sumur. Sumurnya kada dua kulah. Itu genang kayu papan dihalangakan. Bekubui di sumur situ langsung bekamih lah pulang. Orang cibuk sumur bawa mandi ke lain bebiskom. Cuma ingatakan mandinya tuh pulang, ingatakan jangan parak sumur, bujurai ke lain, cuma gugurnya ke sumur. Nih orang kampung aja pang nih. Kita nih kan orang kampung. Jadi nang kisah mandi di sumur tuh tahu kisah mandi di sumur. Kada kolam kalau di orang kampung tuh. Lain di kota bisa bakulam. Kita di kampung itu diintang. Jadi jangan mandi di sumur, sumurnya halus kurang dua kulah. Pahamai kalau gitu. Atau bebiskom, cuma biskomnya punya mandi, gugurnya ke sumur juga sama ibu hung. Sama itu. Jadi jaga itu. Yang keempat, yang terakhir, mengapa banyu itu mustakmal? Yang keempat, adamu niat igtirab. Kadada niat apa? Mencibuk banyu. Jadi munya kita menculup tangan itu membasuh muha, kada apa-apa kada niat. Nah, ketika hendak membasuh tangan nah. Hendak membasuh tangan tuh berniat sahajaku mencibuk banyu. Nah. Jadi nah dinto nah. Nah. Itu boleh apa kada boleh? Jadi sekali lagi banyu mustakmal itu banyu yang sudah dipakai sesuatu nang wajib, berudu atau mandi janabat atau dipakai habis membasuh najis. Bata tapas itu punya banyu sedikit, jangan beculup ke biskum, habis kuman najis. Begayung, bakuboy. Bagayong. Nah ketika pian menggayung, menguboy, ini baju ini benajis nih karena kami anak nih. Lalu ada keperancingan di awak. Keperancingan kah ngarannya tak? Bebesahannya nang di bawah. Nah bebesahan di bawah tuh maun mustakmal ngarannya. Maun mustakmal namanya. Jadi seandainya keperancingan di awak, dastar pian bebinianai basah, lalu pian beudu membawa baju nang bata tapas, saja sembayang pian, kadusa nang dipacul, najis jer, keperancingan mengubui. Ada. Itu banyu nang imbah mengubui najis itu mustakmal. Seandainya pian tanai ke biskom, seandainya, cuma kita banyu banyak kadusa gen betanai-tanai. Ya kalau kecuali nang banyu nang ngalih ya. Jadi kuboy tanah tuh nang di bawah itu banyunya apa? Mustakmal. Lah, mustakmal. Cuma dengan catatan jangan menguboy tahe. Munya menguboy tahe di tanah gugur tahe. Itu najis biskom enggak? Nah, sudah selesai kisah banyu mustakmal. Yang keempat air mutanajis. Itukah? Air mutanajis. Maka air mutanajis titik ingin situ air yang kana najis. Air mutanajis tuh banyak kana najis. Ini jaga-jaga banget nih. Ada langgar, ada masjid, ada langgar, ada masjid. Hendak jual nah kayak di Jawa-Jawa. Nah, penang di Jawa-Jawa tuh ya peuduannya tuh hendak mendatangi peuduannya tuh talalui banyu berendam betis. Dinto. Kalau kita bisa ziarah Wali Songo lah kayak di Sunan Bonang itu ulun lihat pian banyunya tuh dalam kayaknya dan deras. Dinto. Jadi kita tuh bejajak di agak wasi-wasinya tuh nah. Jangan diangkat wasinya tuh bisa tinggalan kita. Dinto. Kita nih hendak juga menuruti kayak orang di Jawa, baik langgar, baik masjid. Cuma nang cuculupan betis nang kapauduan tuh banyunya kurang 2 kulah. Kada sawat 216 liter.
Apa kawan hanya ibu datang di WC? Datang di WC apa tadi? Perancingan ke apalagi kakanakan kita nang tuha tak beakal menyimbur-nyimbur. Nang kakanakan itu nang bakamih berdiri nah jadi intunya pulang. Bakamih berdiri di samprotnya kayak pemadam gitu. Ya nang hancing itu imbahnya hancing aja kakanakan bakamih kada di besuhnya. Itu karena betisnya lalu inya kepauduan umpama berendam selesai. Inta paham ya lah. Jadi punya handak juga maulah yang apa tadi yang nah apa ya orang menyambat ngarannya gitu ya cuci random kaki ya lah random kaki itu terapi ngarannya ada ki uyah ya lagi menghilangkan sakit kepala di Sarah Ihya tuh buka di dalam kitab Sarah Ihya Al-Ittihab di antara menghilangkan sakit kepala cari banyu apalagi banyunya dingin buati uyah random betis itu termasuk terapi menghilangkan sakit kepala itu kitab Sarah Ihya itu random betis itu nah apalagi dingin banget itu nah wah insya Allah anu sampai ke kepala tuh hilang sakit kepala wah apakah betis tak ke kepala lah ada tuh anu orang-orang bahari ilmunya gitu nah random kaki nah jadi ulun pasang itu aja siapa-siapa panitia nah yang bisi masjid bisi langgar kapauduan itu ada random betis ya kalau tujuannya kan supaya bersih kalau kisahnya nah cuma banyu nang dirandam itu kurang pada dua kulah yang gerigitannya lagi tahi cacak ada wah kaya gitu paham ya kalau habis banyunya tuh atau nang kolam WC baik di rumah baik di pom bensin baik itu di langgar di masjid inggih cuma kolamnya itu halus bisa lah teh cacak ada di dalam apa kita majab Imam Syafi'i kita bukan Imam Malik majab Imam Syafi'i banyu sedikit banyu banyak terbida tafrik pinta jadi punya banyu banyak inggih kada apa kada memudaratakan selama kada berubah banyu sedikit berubah kada berubah ini banyu sedikit nih nyata banget sedikit kurang dua kulah keguguran tahi cacak plang tahi cacak nah pernah selesai sudah jangan diminum banyunya najis lalu kita membasuh bahira kawalah banyu najis membasuh bahira kok najis menghilangkan najis pada cocok oleh karena itu kalau kita apik buka keran ketika buka keran ambil cibuknya dibasah-basah dibasuh-basuh karena cibuknya karena najis di bawah kuboy sama itu mudahan kita apik amin ini sama itu imbah dibuka sekalinya banyunya kada keluar nah istinja kada membawa tisu istinja kada membawa batu diparitakan ke dinding ngalih diparitakan burit ke dinding lain istinja gitu tuh pakai pipi burit mah jangan jadi kayak apa guru An-Nur kayak apa sama ini aja karena darurat sahajaku taklid kepada Imam Malik yang membolehkan air sedikit keguguran najis kada berubah suci umpat mazhab Imam Malik mudahan paham insyaallah sama itu aja cibukai bagamat yang penting jangan tercibuk teh cacaknya lah mereka lah nah sama itu untung ada mazhab Maliki ini nangarnya ikhtilafu ummati rahmatun tuh ini nang rahmatun itu tuh nah, mudahan paham insyaallah amin. Nah kemudian ulang sambungannya maka air yang mutlak itu yaitu ada tuh 7 bahagi ini tafsilnya nih air mutlak ada 7 neraka ada berapa neraka 7 surga 8 neraka tuh 7 surga 8 banyu berapa banyu 7 jadi mudah-mudahan berkat air wudu air janabat
karena kita hendak sembahyang, hendak beribadah, mudah-mudahan berkat nang 7 air ini mampu memadamkan 7 api neraka. Maksud memadamkan tuh kita kada masuk gitu nah. Dinta. Yang pertama dari 7 air hujan, ya kah? Air hujan. Yang kedua air embun, embun kah? Yang ketiga air baku. Hah, air baku ini bahasa orang Bahari. Air baku itu banyu apa yuk? Banyu salju kah? Salju, salju, salju. Dinta. Kalau kita menyambat banyu es. Es itu kan iya salju juga. Jadi banyu salju. Cuma ingatakan beudunya itu mandi jenabat tuh ambil air saljunya, cuma lunuhakan dahulu. Paham ya lah? Jangan mandi salju. Tulak ke kimul, ke detumul, ke cucumul. Ada tuh kekanakan di salju situ mandi jenabat pakai salju. Gitu. Jangan. Gitu. Anu sama tuh beudu tuh jangan pakai isbatu. Karena kita kada sailul ma, ngarannya mashun, menyapu. Gitu. Pian tatak isbatu. Isbatu nang karas di kulkas tuh nah. Lalu ambil isbatu sahaja ku berudu patno gitu. Gitu. Itu menyapu. Menyapu, paham ya kala? Anu dulu lunuhakan dulu. Nah, dinta mudahan paham insyaallah. Artinya air salju itu sah diuduakan. Cuma bukan si saljunya yang kita mandi. Paham ya lah? Nah, sama itu tuh. Jadi akan air dulu lunuhakan. Cuma tetap baik orang menyambat banyu salju kan salju asalnya. Sama itu. Ulun bisa terdapat salju nih waktu di Turki. Karena Turki ini kan termasuk Eropa sudah. Eropa. Cuma sekalipun Eropa ada, Asia ada. Jadi orang Turki itu model apa yuk? Asia ada sedikit termasuk Eropanya ada. Orang Turki itu model kayak campuran antara Asia lawan Eropa. Jadi ada hujan salju, oh kayak marasani besinggah motor bis tuh besinggah, napa gerang keluaran satu mat umpat betanai apa? Salju, kada beudu, kada begambar. Nah, gitu. Ada orang tua sidin stroke. Jadi mah ilangi sidin stroke lawan arwah abah. Nggih. Jadi waktu itu bini sidin mau udui laki sidin. Wah, langkar nah bini bakti lawan laki. Kadang makan aja, minum aja, ubat aja, sembahyang laki dijagai. Dintu menggaduh orang stroke tuh, menggaduh orang gering. Ya paham ya lah. Nah dinta. Jadi ini pentingnya nah ada menjaga akan tuh nah sembahyang jangan makan minum ubat aja kuitan tuh sembahyang jaga akan kuitan nyatakan. Dinta. Nah ketika itu si bini sidin itu mau udui kan menggetok laki batal kada? Kan kita sapi batal ya kalau batal. Jadi kayak apa caranya kada batal? Lalu sidin pakai itu nah pakai apa yang bepicik samprutan bepicik celing. Orang menyapu kaca atau menyetrika. Nah, jadi wadah celing itu, celing juga adanya. Celing juga minta jangan yang parfumnya tuh lah. Itulah banyu mutlak itu, artinya wadahnya aja minjam. Isi banyu mutlak, banyu sumur, banyu apakah yang bagus mutlak tadi. Nama udui laki ditimbak sidin muha laki itu. Majelis nah. Jadi laki itu kan stroke sebelah kanan, tangan kiri. Nah, tangan kiri sidin. Nah, udu laki. Cuma waktu itu sidin tuh menimbak masih beembun. Model apa yo model matanya tuh kada besar, kada ganal. Jadi model kayak kada sailul ma. Kan al-ghuslu itu kan sailul ma, mengalirnya air. Itu model kayak menyapu kapakmu aja kayak menyapu kepala aja. Model kayak ambun-ambunnya aja. Nah, dinta. Jadi ulun tatagur ulun. Julun pian buka sedikit dibuka supaya menimbak itu mengalir di situ nah. Banyunya
mengalir. Jangan kada mengalir. Jangan juga terlalu genal mati lama lagi. Kecepan mati pulang lagi. Nah di itu buka seiket jalan tip. Nah tetet nah di itu. Oh kayak gitu ka guru anur inggih. Karena pian menyapu muha. Nah kayak isbatu tadi sahaja aku berudu pardu kana Allah taala. Nah di itu. Tangan ditimbak kisiden. Nah di itu kepala ditimbak juga, di telinga ditimbak juga. Ditimbak di tangan juga bang, jadi sidin juga yang basuhnya kan tangan sebelah bagus aja. Nah dinta sama itu ulun lihat, masya Allah, tabarakallah. Nah ditetelah. Anda juga orang mau udu itu kada pakai celing, itu pakai apa? Pakai anduk. Cuma anduk itu banyaknya sedikit anunya. Jadi ibarnya ditikin kamu tuh apa? Jerijihan. Banyuan ada juga nang pakai andok nih tuh. Nah ditikin ke capati membukanya lah mati lama sebulan. Tangan itu juga nah itu jadi mengalirnya itu. Ada juga yang orang pakai andok tuh ada itu. Cuma andoknya jangan nang kayak sedikit baal aja kayaknya kayak menyapu kepala bolang kayaknya. Nah, jadi bisa-bisa pintar-pintar lah nang kayak apa nang artinya mana masaha mana gesala mana menyapu mana membesuh. Kayak apa arti membesuh? Nah sama itu. Nah kemudian pulang sambungannya apa pulang? Air baku tadi, air apa tadi? Salju, air es. Yang keempat air laut. Yang kelima air sungai. Keenam air sumur. Sumur kah? Air sumur. Ketujuh air talaga. Air talaga. Cuma air sumur tuh bisa juga dipadahkan mata air. Kan sumur tuh ada mata airnya. Yalah barangkali sama itu. Jadi ada air sumur, berarti guru mata air di mana masuknya? Di sumur. Ketujuh air talaga. Kami orang hulu sungai, di ulun orang Alabiu, di kami itu banyak sungai. Jadi ulun tahu ada namanya sungai, ada namanya telaga, ada namanya danau. Jadi kalau sungai itu model kayak aliran panjang, itu sungai. Macam-macam di kampung kami itu ada sungai Kiai, ada ngarannya sungai Kiai. Kenapa jadi sungai Kiai ngarannya? Ada danau ngarannya danau cermin. Danau tuh model apa yuk? Model kayak danau tuh kan mau bersurutnya. Danau tuh model apa yuk? Sungai Ganal lah ya lah. Sungai Ganal, danau model kayak panjang itu tuh. Nah itu bebu aja tuh bisa tuh. Ada ngarannya danau cermin ngarannya. Mengapa danau cerminnya jernih? Kawa becaramin. Wah ini karo sudah. Cuma tetap aja orang menyambat danau cermin yang ngaran sudah. Nah ada namanya danau cermin. Nah ketiga ada namanya telaga. Telaga itu model kayak sungai, kada danau, kada model agak halus pada danau. Telaga ngarannya. Macam-macam ngaran tuh telaga Salaba, telaga Bidadari di kandangan lah. Telaga Bidadari itu kan banyak telaga tuh. Apakah jadi telaga Bidadari itu lah? Bidadari saku mandian di situ tuh. Ya nang dicuntangnya nang baju salambar. Itu kisah orang bahari, kisah kayangan. Itu kisahnya tuh bujur kadanya wallahu alam. Telaga Bidadari. Atau bisa juga orang kandangan tuh dasar bungas-bungas lah. Nah, itu himung kandangan mendengar. Telaga ngarannya itu boleh diudui. Oh, boleh benar. Itu boleh banget. Jadi danau, kami itu hampir danau-danau. Munya mau musim surut bahumada, munya datang banyu, nah jadi danaunya. Jadi mata memandang tuh banyu aja. Nah cuma munya banyu itu hanya datang dari sungai ke perumahan lalu jadi danau. Itu terkadang banyunya bau apa yo? Bau banih buruk.
Apa ngarannya? Oi, orang gambut, orang anjir, apa ngarannya? Bau apa ngarannya? Bau bengai. Bau bangai. Bolehlah diudui. Boleh diudui. Gitu. Nah, kemudian demikian lagi air paloh yang diambil daripada air yang suci. Air yang yang diambil dari air yang suci mensucikan, ia mutlak jua hukumnya gitu. Nah, penang bepaloh nah di Fathul Mu'in ada contoh orang menggengan, orang bemasak tuh kan memadar, kalau tujuh kan memadar, kelipatan madar ya hanyat. Buka panci, tutup panci, buka. Nah, ini ada paloh nah. Nah, ada palohnya nih. Berarti banyu panas berarti asalnya. Nang paloh di mana? Paloh di mana? Paloh di panci tadi. Itu tak. Kalau banyu beres kada boleh diuduakan. Itu. Atau pian menggangan bening, sayur bening. Munya sudah nang lama dah segala nang apa ngarannya. Waluhnya, kacangnya segala lama itu yang diuduakan banyunya. Itu kuah ngarannya. Jakanya hanyar aja masih. Hanyar aja anu waluhnya tuh itu banyunya masih kawa diuduakan. Saane kada beakal sama sekali, kada ada ulahan gitu. Nah, sama mengumpulkan paloh tuh kada beakal aja berasan ulah. Menjarang sayur, bemasak nasi, buka tutup panci, ada paloh buat itu nah. Karena pulang bemasak kumpulakan sampai 100 hari. Banyak banyunya uduakan boleh. Tuh kada bakal jangan kumpulakan itu. Jadi fikih ini terkadang sekadar memandir. Fikih ini terkadang sekadar memandir, cuma sekadar tahu dulu banyu paloh nang di panci. Ya kah? Orang bemasak atau orang menggangan, gangannya tidak boleh, cuma paluhnya tuh boleh. Karena paluhnya tuh banyu mutlak. Mudahan paham insyaallah. Nah, dinto itu di kitab lah, dinto. Maka terkadang air mutlak itu berubah rasanya, atau baunya, atau warnanya. 3 buting sifat banyu. Ya kah? Pertama apa tadi? Rasa, 2 bau, 3 warna. Dengan salah suatu daripada 3 sabab. 3 sabab ini bisa merubah sifat banyu. Jadi 3 perubahan dengan sebab 3 penyebab perubahan. Jadi 3. Banyu itu mutlak. Cuma si banyu itu berubah 3 sifat dengan sebab 3 sesuatu, 3 sabab. Ya kah? Itu kisahnya. Gitu. Ulun 4 betakon lah. Rasa tuh di mana? Rasa tuh di mana? Rasa banyu pasti di imuntung. Pasti dimuntungkan. Jadi bagusnya Tuhan menjadikan ilat kita nih nah pengerasa itu masin, apalagi manis, apalagi pahit, apalagi masam, pak punya sambat ya. Itu rasa ilat kita, masya Allah. Kayak Pak Jepian menggangan kada kawam minandui hamber kada hamber culup siku kada mau siku lain tugasnya. Jadi ilat kita nih bujur halus lah. Ada rasa di situ, ada rasa pengerasa tuh ada di situ, ada kegampangan siku diculup betis gini rendam ada tahu hamber kada hamber lain tugasnya, lain tugas ilat, tugas pengerasa. Nah kemudian bau banyu siapa ampunnya? Hidung. Nah dicium tak ay harum, tadi ay manis, banyu gula berarti cium ay harum, banyu molto berarti kada boleh diuduakan tak. Kemudian warna banyu, nah warna kemana pulang warna? Ka mata pintar. Jadi mata, jadi mata itu meminandui warna ay biru. Biru banyu apa? Menculuk baju tuh nah supaya warna biru apa namanya?
balahu. Balahu tuh yang rangit tuh lah. Balau. Nah, gitu tuh. Balau. Jadi mata buntungnya nah matana. Jadi orang beudu itu mun kawa orang buta, orang kada melihat. Jadi padahakan di banyu mutlak. Lah, lain banyu balau. Gitu. Ada ulama khilafiyah. Imam Ghazali mengabdalkan orang buta jadi imam daripada orang melihat. Alasan Imam Ghazali karena orang buta itu inya lebih khusyuk hatinya karena inya kada melihat apa-apa. Jadi hati itu kada ada syugul, kada ada sibuk. Kita ini kebanyakan yang dilihat lalu kebanyakan yang masuk ke hati. Yang memberi muar ada macam-macam. Yang dikehendaki ada macam-macam. Lalu hati ini berpandir-pandir gitu nah. Coba kada melihat. Kada ada yang memberi muar, kada ada yang dikehendaki. Jadi Allahu Akbar. Nah, jadi Imam Ghazali orang buta itu al-a'ma ngi abdalu pil imamah minal basir. Gitu. Nah, cuma ada juga selain Imam Ghazali mengabdalakan yang melihat jadi imam. Al-basir abdalu minal a'ma pil imamah. Mengapa gerang? Karena aja orang melihat itu ingat kawa menjagai najis. Menjengir kalau kota talokupi apa najis tahi cacak atau tajajak tahi cacak. Orang melihat itu kan kawa minandui najis. Nah, jadi sama itu. Mengapa jadi kisah warna? Karena warna itu jatuh kepada melihat gitu. Jadi masing-masing ulama ada yang mengabdalkan ini, ada yang mengabdalkan itu gitu. Oleh karena itu Abdullah ibnu Ummi Maktum ketika Nabi kita keluar perang, Nabi kita menyuruh Abdullah ibnu Ummi Maktum jadi imam. Sidin buta. Itu dalilnya Imam Ghazali. Adinta. Itu. Orang buta tuh terkadang ada juga keistimewaannya lah, suara bagus. Orang buta tuh suara bagus. Ada yang sampai hafal Quran orang buta tuh. Masya Allah tabarakallah, kuat anunya, hatinya bersih. Hatinya bersih. Cuma terkadang di kampung ada juga bang bagus yang melihat aja jadi imam jar. Napa gerang orang jadi imam tuh terlihat jamnya cocok kayak orang buta tuh lawasnya kada melihat jam. Itu makmum gelisah banget. Gitu. Nya kada melihat jam berapa kada tahunya, yang penting kayuhnya ini aja. Nah, gitu. Jadi masing-masing ada keafdalan. Jadi ulun-ulang, warna banyu mata, bau banyu hidung, rasa banyu muntung. Ya kah? Cucuk kita sebelum berudu basuh apa? Basuh telapak tangan supaya tahu warna banyu. Masuk air ke dalam muntung supaya tahu rasa banyu. Kemudian masuk air ke dalam hidung supaya tahu bau banyu. Ai manis, ai harum, ai biru. Jangan diudui. Jangan langsung saja ku berudu. Basuh tangan dulu supaya tahu warna banyu. Kemuntung dulu supaya rasa banyu. Ke hidung lo supaya warna bau banyu. Itu luar biasa. Kemudian yang pertama agak panjang ke sebelah. Yang pertama ingin situ sallallahu ala Muhammad. Ya kan? Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, mudahan umroh haji, mudahan anak cucu kita saleh salehah, yang paling penting mudahan mati husnul khatimah. Al-Fatihah.